Mu bisanzwe abantu benshi bagenda mu rugo hari ibintu biteze. Rero ivyo bintu yiteze atabironse, kica kiba ikibazo mu rugo. Yagiye azi ko umuhungu afise amafaranga, asanze ata amafaranga afise, ingorane. Yagiye azi ko iwabo yarongoye umukobwa, iwabo bafise amafaranga, yiteze ko sebukwe azoza ararunga ikinoti canke azomuha akazi, ibibazo birinjiye mu rugo. Rero ugaca usanga baguma bashwana, nta kumvikana, iki n'iki ntibumvikana, canke hari ingeso yabitse muri fiançailles, zigeze mu rugo agaca atangura kwerekana uwo ari we réellement. Ugaca usanga ukimvira n'aba bantu ukuntu bari bakundanye muri fiançailles vyagiye. Mugabo mu bisanzwe mu rugo ntibihera. Bijya bintu wamubwira muri fiançailles utegerezwa kubandanya uriko uraresha, ntibiherera muri fiançailles. Wamubwira ngo ndagukunda, aheruka je t'aime mukireshanya, aheruka kumva amubwiye ko ari mwiza, aberewe, yambaye neza, ukimurondera mu rugo. Abagore, je ndiko ndavuga nk'umugore, turakenera kuvyumva byose. Rero nk'umuntu ndabibwirwa minsi yose biraryoshe, biraguha courage yo gukora ibintu byiza, biragutera intege. Umugabo akagushimira, akakubwira: "Chéri, watetse neza, wabikoze neza, wambaye neza, usa neza, ibintu bikoze neza." Urumva ivyo bintu biragutera intege, uca uvuga ati: "Ok, nshaka nejo azobimbwire." Uca ugira courage yo gukora ibindi vyiza, uca ugira courage yo guteka neza, uca ugira courage yo kugira isuku ryinshi, ryo kwambara neza, kumufata neza, kumukunda bihagije. Rero ivyo bintu bimaze gutakara, urugo nta buryohe buba bwifise.